Fe enw yw Menna Elfyn, wy'n fardd, dwi'n athro emerita, Prifysgol Cymru, ac fi yw golygydd y llyfr yma sy'n cael ei lansio nawr, sef Cyfrinachau, Eluned Phillips. Dyma'r trydedd gyfrol wy wedi ei golygu, y gyfrol gyntaf, oedd cofiant Eluned Phillips, Optimist Absolute, a gyhoeddwn yn 2016, ac yna yn Saesneg yn America, nes i gyhoeddi yn Saesneg Absolute Optimist o Wasg Honno. Ac felly mae'n addas gan gymwys mae honno hefyd sy'n gyhoeddi y nofel fer hon, ond nofel sydd yn rhan o gasgliad a clasuron honno, ac yn hyd ar nofel, Mae yna brydest hir am edrych piaf, ac mi allwch chi ddarllen y brydest honno a dychmygu eich bod chi hefyd yn darllen rhannau o ddywyd Eluned Phillips ei hun. Mae'n anodd iawn cyflwyno Eluned Phillips achos mae hi yn fwy nag un person yn aml iawn. Mae hi'n gymeriad hoffus, mae'n gymeriad ac os atoch chi ag eto pellennig, mae hi'n berson dawnus yn chwreis. Wy dal i siarad amdani yn y presennol er i bod i wedi marw wrth gwrs ers 2009. Ond mi roedd hi'n berson oedd yn gymraes pybyr ac eto gyd, mi roedd hi'n mwynhau teithio a bod yn ddieithr i Gymru mewn ffordd. Oedd hi yn hoffi cymdeithas ac eto gyd ar y mylon cymdeithas. Oedd hi yn berson i bro, oedd cenarth y golygu'r byd iddi ac eto gyd oedd hi'n treulio a ddiweddi hos gyfnod hir yn California ac yn treulio tri mis ar y tro, mis ar y tro yno gyda ffrindiau. Felly oedd hi'n berson cymhleth iawn, ond mi roedd hynny oherwydd y profiadau bywyd hi i ryw raddau. Gas i geni ni naw un petwar ar y fel byd ymlaen, ac mi ddwedodd hi wrth gwrs bod ei thad wedi cael ei ladd yn yr yfed byd gyntaf, er does dim cofnod o hynny ac does dim byd ar ei ddysysgrif geni. Felly mi roedd hi hefyd yn byw gyda teulu oedd yn deulu o fenywod, oedd hwnna'n beth rhyfedd hefyd. Doedd hi mam i ddim yn briod, sy'n lot o sicrwydd am mam gych waith, ond o'n nhw yn deulu dedwydd cytun, ac mae nhw oedd hi wrth i bodd yn byw yng Nghenarth tan ddiwedd gweddill ei hos. Ac gyda gyd mae roedd hi'n sgrifennu ac mi fi oedd hi yn byw yn Llundain ac mewn man eraill a wedi ddi i dyfu lan a gadael gartre, er nath i ddim gadael gartre go iawn ychwaith. Felly, sut a fel arall gallai egluro Eluned, mi roedd hi yn fardd, a mi roedd hi yr unig fardd o ferch nath ennill y goron yn yr Eisteddfod Genedlaethol ddwywaith yn ystod yr ugeinfed ganrif. Mae hynny yn dibyn o gamp yn ddo'i hunan. A wy cofio bod yn yr Eisteddfod yn Balan 1967 pan enillodd i choron gyntaf. Ac rhyw ddathlu mawr oedd na ferch wedi ennill y goron yn y byth mawr. Ond wedyn, mi ddath y sion yma bod hi ddim, nad hi oedd wedi creu pryddest reit gymhleth a dweud y gwir, pryddest gyfoethog, ond oedd pobl yn rhyw fath o ame i gallu ddi, a am i bod hi'n ferch yn fwy na thebyg. Ac mi fi oedd yna llawer iawn o welen sion o gwmpas i bod hi wedi cael rhywun arall i greu'r gerdd. Ac eto, oedd hi wedi dod yn ail iddi hi hunan yn y
yn yr Eisteddfod honno yn y bala am gerdd anferthol Edith Piaf, am Edith Piaf. Oedd hi'n nabod yna Edith Piaf, neu falle oedd hi'n dweud bod hi'n nabod hi'n fwy na godd hi, ond mi fuodd hi ym Mharis ac mi fuodd hi mewn ffordd yn byw bywyd reit bohemaeth. A wy credu bod y math o fywyd oedd hi yn ei hoffi, bywyd cymdeithasol, ond rhydd, penrydd, falle ddim yn gydnaws a pharchusrwydd y cyfnod yng Nghymru, ac mi roedd hynny falle y reswm arall pam iddi gael i sarhau, sy'n gair arall amdano, i sarhau yn dawel bach neu yn ddiweddarach yn fwy cyhoeddus. Mi nellodd i hael goron yn 1983 yn Eisteddfod Môn am gerdd sydd yn gerdd gyda'r gorau sydd wedi ennill wedyn ni yn yr Eisteddfod Cenedlaethol, cerdd am y rhyfel yn Malfinas, rhyfel ar Falklands a Chymru. Ac mae'n gerdd sy'n ddrama, mae'n gerdd sydd yn a narratif, mae'n gerdd delunegol, ac mae'n cyfle i rhywbeth arbennig iawn am hanes Cymru a hanes Patagonia a'i roi nhw at ei gilydd. Ac felly, unwaith eto, yn y llodd 1983, ac unwaith eto, cilio o'r byd gyhoeddus. Mi ddylwn i ddweud bod hi hefyd wedi bod yn gweithio fel sgriptwraig, yr unig ferch o sgriptwraig gyda'r BBEC yn creu cyfresu radio. Mi roedd hi'n sgwennu sgriptiau, mi roedd hi'n sgwennu dramau unigol am bethau fel pysgota, neu am i mam gi, y math yna o bynciau. Felly, mi fi oedd hi yn ofnadw o weithgar yn ystod i bywyd. Ond unwaith eto, doedd hi rhywsydd ddim yn cael ei choleddu neu chydnabod gan y byd barddol Cymraeg a hefyd y byd llenyddol. Ac felly, dyna pam yr eisi ati i gasglu i gwaithu ac edrych ar sgwennu cofiant amdani. A bys i fodus iawn i gael hyd yw papurau. Y papurau oedd hi ddim wedi llosgu. Mi wnaeth hi fel llawer o diron losgu llawer o papurau. Ond mi ydyw oedd hi rhai pethau ar ôl ambell i ddrama, ambell i libretto. Ond hefyd, mi ydyw oedd ar ôl cyfrinachau a dyna'r nofel i ni'n ei gyhoeddi gyda honno. Ac mae y nofel go arbennig wedyn ni. Mae'r gyfrol hon yn gyfrol arbennig am ei bod hi wedi dal y nofel yn ôl rhag i chyhoeddi a darganfod y nofel nes i, oedd hi hefyd wedi cyfieithu'r nofel i'r Saesneg, Secret, a wedi rhoi ambell i gopi i ambell i ffrind, a wedi siarad ar ambell i ffrind yna. A mi roedd hi'n ansicr o'i roi y mas fyna, achos mae'n gyfrol sydd yn dangos ambell i beth anhymuno sy'n digwydd iddi. Mae'n reit gynnil yn y nofel a ddim i ddweud beth, ond mae'n sôn am ei chyrwriaeth hi ar cariad yma o Lydaw. Oedd e'n genlaetholwr Llydewig, oedd hi'n genlaetholwraig Cymraeg, ac mi roedd nhw, pan wnaethon nhw gwrdd ym Mharis, wedi gobeithio priodi, ond wrth gwrs daeth yr rhyfel, yr ail rhyfel byd, a mi wnaeth Per, er nad Per oedd ei enw iawn, Per oedd hi'n iawn o fe Ian, gael ei garcharu am fod yn genlaetholwr eithafol yn fwy na thebyg. Ac mi roedd hi wrth gwrs wedi mynd ôl i Gymru fel roedd hi mam i wedi mynd i fod hi'n dod yn ôl. Ac felly mi fuon nhw ar wahân a mi wnaeth hi ddim mewn gwirionedd gwireddu breuddwyd i briodi fe. Ac mae yna gyfrinachau drwyddi draw yn y nofel, a mae'n ambell i beth fan hyn nawr gallai ddim datgelu heb sbwylo'r
nofel i bobl sy'n darllen. Ond hefyd, mae yna heine sy'n fwy dwys na hyn o sy'n y nofel. Mae'n wych mae honno sydd yn cyhoeddi'r nofel hon. Mae'n hollol gymwys mae honno sydd wedi anwesu a coleddu'r gyfrol, achos i ddweud y gwir, honno mi'n anath gyhoeddi y fersiwn Saesneg o Optimist Absolute, sef Absolute Optimist yn Saesneg. Ac gyda llaw, mae'n rhywbeth wedodd Eluned amdani hi ei hun bod hi wastad wedi credu mewn bod yn Optimist Absolute. A fi credu bydd wedi bod wrth i bodd i feddwl bod hi'n cael ei chynnwys i ddechrau yn clasuron honno sydd i ryw raddau yn rhoi iddi'r statws a'r parch a'r anrhydedd na chafodd hi yn ystod i dydd gan y sefydliad llenyddol, barddol. Fi credu bydd wedi bod wrth i bodd. Doedd hi ddim yn ffeminydd, oedd hi'n gweud bod hi wastad yn credu bod hi, bod hi eisiau, bod hi wedi sefyll dros ei hunan drwy bywyd. Dwi'n siŵr ydy hynny wir, ond mi fyddai hi wedi llawenhau, wy'n siŵr. Ac wedyn, wy'n credu bod y gefnogaeth mae hi wedi gael gan honno o ran y nofel Saesneg, y cofiant Saesneg a nawr, y nofel hon, yn unwaith eto, yn rhoi i gwaith hi mas fyna, i genhedlaeth newydd. I genhedlaeth newydd o ddarllenwyr ac o ferchau sy'n gwybod yn byd amdani. Ac i ni nawr mewn cyfnod, a na'r unig beth wedi yw, ni nawr mewn cyfnod y Me Too movement, sydd ddim wedi digwydd yn Cymru, naddo, ond mae na bethau ynghylch Eluned sydd falle byddai hi wedi deall neu wedi cydsynio gyda rai o ddaliadau, mediadau sydd yn credu mewn codi llais. Wrth gwrdodd Eluned ei llais mewn llenyddiaeth, mewn barddoniaeth a barddoniaeth gyfoethog ac mae'r gwaith na'n aros. Ac mae drymau hi yn y Llyfyrgell Genedlaethol, sgriptiau radio hi, a ym hen amser mi fyddai drosglwyddo ei ffipurau hefyd a llythyron. Rhai o'n nhw'n rhai digon trist am ei bywyd, ond mae'r nofel hon yw groesawu a gobeithio bydd yn cael ei hun, yn cael ei darllen yn awchus gan lawer.